Nah, suara itu seperti stresor, sebenarnya adalah apa ya, stresor gitu ya. Jadi dia mempengaruhi mental health dari orang. Ya, jadi kalau saya misalnya atau orang itu misalnya mendengarkan suara tertentu itu bisa jadi dia tambah stres gitu kalau lagi tidak bagus moodnya gitu ya. Bisa juga dia pusing, mual dan seterusnya ya, atau bisa jadi shock gitu ya kalau tiba-tiba lagi enak-enak makan misalnya tiba-tiba ada suara seperti bom meledak dum gitu kan, orang bisa kaget bisa. Jadi kalau kita bicara secara fisiologis, secara fisik, tentu saja ada batas-batas yang harus diperhatikan ya. Suara sendiri itu kan punya tiga karakter ya, bukan tiga karakter, tiga komponen yang mesti diperhatikan. Satu adalah energinya tadi, ini sering dalam bahasa sehari-hari disebut sebagai levelnya, begitu ya, seperti apa. Dan yang kedua, komponen penyusunnya, yaitu frekuensinya ya, dari mulai rendah, menengah, tinggi, dan sebagainya. Kedua, dan yang terakhir, karena dia secara dinamik bergerak, maka waktu menjadi penting.